Lo mau ke Monas nih? Panas ya, Pak? Panas. Ya doang.